Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Kalaring gid sa pong singchimpo. Pumatsyagan ko. Dumatok pa ang ulan. Magwanay ako. Abrihan kong portahan. Isara ko. Lo. Maayong aga, lo. Ay, maayong aga man sa imo apo. Abaw. Oh, nga nakagwa ka man. Kalain sing simpulo, no? Daw maulan? O matuod, tani magulan. Magulan siyang pagpalangga kag paghigugma. Ay, abaw. Nagaano ka, lo? Ay, ho, ginaplastar kong labador na kay manghugas ako sa aton mga pinggan. Ako na lang na, lo. Ay, hindi na. Maproblema ka pa. Gani, lo. Ginaproblemahan ko gid subong ang sitwasyon namo ni Catherine. Sige lang, apo. Hindi ka magkabalaka. Kay kun para gid si Catherine si imo, ihata gid na siya sang panahon si imo, apo. Amo gani, lo eh. Ipangamuyo lang bala. Ipangamuyo lang. Kay maging imo gid si Catherine. Sa akon, lo, okay lang kung hindi gid man pag-ihatag si Catherine sa akon. Ano? Ho, basta ako na lang ihatag sa iya. Aba! Abi mo, lo, nagpasalamat kita ko kay Catherine. Kay tungod bisan hindi ako makakita, pero ginpabatyag sa ako na matuod-tuod nga pagpalangga. Apo, halungan mo gid ang tao nga nagapalangga sa imo. Tungod, hindi tanan nga tao kaya kahigugmaon. Gusto. Oy, Robert? Boss, ano tayo, boss? Hindi pala nga ikaw ang ginsugo ni Enrique nga mahatag sa akon sang kwarta? Ano nga kwarta, boss? Mabalibad ka pa, ha? Di mong kling nga daway man, boss? Gali, aris bulsa mo. Uy, hindi. Kinuha mong bulsa kung may kwarta. Ate, oo, kakasgid ganing bulsa mo. Si Lolo Miloy, palapitan ko bala. Total, kanami nga daan sa akon porma subong. Kagwapa sa akon. Palapitan siya bala. Hi, Mel. Sido di ka babae, di ba? Wala ka kilala sa akon? Hindi. Dapat di siya, tapos dito nakainom na siya. Ako gali si Rose. Si Rose di siya? Oo. Hindi. Paglantaw ko sa script, hindi ba ni Rose ang alam niya? Lola Miloy, di bala. Wala ka sa bumiga? Biga? Oo. Ay, basi kung balay na karoon may biga ko, madula di karoon iyakwat sa akon. Lola Miloy, gusto mo ma-date kita? Akon gasto, kay mahilig ka man sa libre. Ay, tabo ka ba kwarta? Oo eh.
Kinahanglan, ipakita ko siyang lawas ko. Alsahon ko akong ginasuksok para makita niyang paa ko. Lolo Miloy, sige na, magupod ka sa akon. Hindi. Inalsa yung iyaga suksok. Dali na bala, dali na. Hindi uyata di ako. Sige na. Adal lagid. Ano? Nung nakita ko gagataw sa paa mo, Barikos! Nakita pa ni Lolo Miloy yung barikos ko. Oh, Miloy, pre, bata. Ay, mayong aga si mo bo. Yung aga si Bo. Nami siyang higup-higup mo sa kape ho. Bawa, bilin man ang tasa ay. Ay, abaw. Ari lang di galing duwa ko kalulo, ho? Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy? Para makabawi ko bala sila sa paglibre nila sa akon sang una. Sila naman balang librehon ko. Abaw, kanami gidang pwesto nila sa kapihan, ho? Wala gid sila makabatyag nga. Ari na ko sa likod nila. Palapitan ko sila bala. Abaw, ay gid sila kabatyag. Sige lang sila istorya nga duwa, ho? Nabot si Tasa. Oh. Ako si kape. Na kay balo ka bala sang balita na si Mascobado, siya galing nagapanugid kay Enrique. Ako galing ginaistoryahan nila. Kalaing galing sa pagkilala nila sa akon. Kasakit pamatian. Sabi ko kung wala sila makahibalo nga nagapakigkonsabo ako kay Enrique. Nahimo ko lang man ini tungod gusto ko buligan ang akong pamilya. Ay, oo. Ay, yun. Naman? Ang tao ko doon ka kagabuhi sa kalaidan. Mapatay ba sa kalaidan? Ti do mo amo gid na eh. Basi ibla makibot na ta tiroho na lang na si Mascobado. Gusto sila. Basi masapuan na lang ako sa pinakaadlaw. Tungod sa akong ginahimo. Pero kung tani, sa pag-abot sila nga panahon, mapatawad ninyo ako, Lolo Miloy, Lolo Ilyong. Sa ikuan sa Blay, Randy ko tendim. Iray di intended. Ay, Randy ko tendim. Oo. Kaya balaan mo, mga amo nga tao ya, ay wait na piho, kaya ba si sindikato ina? Oh, my. Kapag nanawan ko kay Mascobado, sindikato naman. Bago ka siya kayo may pradawan ka pa. Pero matyagan ko ay naging niya kabuhi ni Mascobado, ya madula na lang na di sa kalibutan nga do aso. Mapatay na lang na si Mascobado, hindi, abot, di mabago pa man na siguro sa ulihi. Actually, jadi di pan mo siya. Ang dali nito ako kabago. Oo man. Kabago ka gano'n. Hindi ko gusto nga gubon si Daniel kag si Catherine. Apang kun hindi ko inapaghimuon. Wala ako sang kwarta. Wala ako sang kwarta nga mabaton kay Enrique. Kag ano ibulig ko sa akong pamilya? Basta, para sa akon Premiloy, si Mascobado, way gid ya huya. Kaya nga, ginalibre na sa gani siyang una, pero amo pa nang ginhimo ya sa aton. Way gid ni huya si Mascobado. Ay, mayo din sa gwa kay kahangin. Bisan paano, nabuhin-buhin na ang kaginot nga nabatsyagan ko. Yan ka. May nag-text sa cellphone ko. Si Catherine ini. Hambal niya sa akon. Makadto ako kuno sa ginatambayan namon. Buwas ko na sa aga. Nga ayan.
sige na, mag-upod ka na sa akon. Sa diin. Hindi bala, ma-date kita nga duwa kay wala ka man miga. Oo na, sige na, dali na ho. Sige na. Haksan ko siya. Grabe sa lakos niya. Piho na. Hindi ba, Meg? Napicturan mo, Meg? Oh, tibo. Oh, ipasa mo sa akon baya Bluetooth, ha? Kay akong bala magpasa sa bus na to, na. Kwarta naman eh. Oh, ano na ba tiyagan mo, Lolo Miloy, sa halok ko? Hindi bala ka nami. Sige na, mag-upod ka na sa akon. Nagsinyas na sa akon si Mascabado. Maupod ka na? Ay, hala, nag-vibrate ang cellphone ko. Hindi, naglain ang tiyan ko. Lolo Miloy, ano to man? Doon nag-vibrate ang cellphone ko, ha? Hindi. Hindi gali cellphone ko ang nag-vibrate. Ang buli mo nga bastos ka. Animal, lumasugata ko pas Lolo Miloyaw. Bugnohon ko na lang siya. Hoy, Mascabado, dahil pa ko bugno, ha? Wow! Balaan mo gidang sa pinsar ko, Lolo Miloy ba? Mayong aga ta si mo, Bayong aga. Doon ka pa rin maho, libre. Doon pa doon. Kabalo ko nga mo nang ginalagas mo, eh. May problema. Mari may kwarta ko di. Ara, sinintos na. Imo lang na, doon ka? Oo. Pero, doon may nakita ko nga may upod ka nga chicks to kagino. Dugwa pa to, ato? Sa bagay, naintindihan ko, ang mga hambalanon bala nga, bisan ano ang matabo, hindi mag-ako. Buda siya gali. Oo, kabalo ko. Oo, pamatyagan ko gani isang time to, bisan galain din siya. Kung naman nakakita ako gaigpat. Basi ka pangilat? Mascabado, maaga ka pa diyan ng kadro sa balay. Manok ka, mamasyal ka pa sa akon. Hindi lulabas siyang. Kabalo ka, wala pa. Na ano man, abi mo. Ina ba lang nobyo mo bala? Ang palangga ako nga si Miloy. Oo. Wala ka bala kabalo sa mga ginaubran niya sina? Ay, balo Ngahar. Kabalo ka lulabas siyang si Lolo Miloy. Nagaluib gid si imo. Ano? Paano may nanahambal? Kabalo ka ining migo ko blao. Ang laway yung stupad mo, ho? Nakita namon ang palangga mo nga may upod nga chicks. Kilala mo si Rose? Ang babae nga pawarat na sa piyak sang kanto, ha? Oo. Amo na ginaupod-upod ya. Kag nakita ko pa nga ginhataga niya sang kwarta, ha? Naghalukanay sila. Hindi ko magpate ka nga, Naghulat na si Miloy sa akon. Naghulat? Sure ka? Oo. Ang migo ko pamangkutabla kay nakita yagid kun ano ginhimo ni Lolo Miloy sa babae ko. Ano to gani, Migbert? Ang nakita ko, Meg? Nakita ko. Oh, ano gani to? Nakita ko. Ano nakita mo, Yambal? Amo to siya, nakita ko. Masuod ka? Oo, ari. May video pa. Ara nakita mo na. Sige na, Lolo Miloy. Sige na. Upod ka na sa akon. Nabatian mo? Oh, si Lolo Miloy do hindi nakambal, oh. Sige na, bala, Miloy. Dala na. Pag may nanutaran pagid ko, ano? Ang tingog sang babae do si Catherine.
Ugaliin na ni Miloy ko sa akon. Ahay, makaluluoy ka man Lola Basyang. Siguro nagbalos lang siya sa mga ginhimo mo sa iya Hamakon mo nang akalawig sa panahon, yagin pahulat mo siya. Pero palangga niya ako. Palangga ka man? Sino nagsiling mo? Palangga yato, ya kayo ubin to yung babae. Ikaw yano kaya? Bauluta? Ay abaw, pilian ko di si Toto Daniel sang Mayo yung asyok-syokon sa date nila ni Catherine. Hambal ya kuno sa akon. Makadto sa kuno sa tambayan nila mong abe. Mangita ko di siyang Mayo nga syok-syokon sang akon apo be. Na blangkon syok-syokon ya daw paryo na kaming kagwapo nga duwa. Uy hala, are, may barong ho. Baw, barong nga 18 botones. Ate para ni kay Parimiloy. Uy, Kat, arin ako. Sabihin bala si Katerina. Kat, ara ka na da. Malakat pagit ako dito sa unahan, be. Mayo lang kay sa ulado kong lugar ngayon tungod. Amo ni perming ginatambayan namon nga duwa. Din bala si Katerina. Grabe gini siya bala nga babae mo. Pati ako nga. Ay, di na siya nanago Ba, do iya man to tingog ang nag-igaham? Basi, ba, ang iya kahamot, nabatsyagan ko nga ari lang sa tupad ko. Pamatyagan ko bikundiin siya ayon. Ari na ko. Salamat kay. Ari ka lang di gali. Oo. Ano abi kay? Wala mo ko ginpangita Kabalo ka naman. Hindi ka kita ang amigo mo. Naintindihan ko ina Hindi ako ba? Magpili ka sa gusto mo. Ha? Anong gusto mo nga baklon? Yambal. Wala ako sa napilian, Enrique. Salamat kinagupod ka diri sa akon. Nga, kung may mahimo ako. Nagapati ka ba lang nga maupod ako sa imo? Oh. Sa pagkamatuod lang, Enrique. Pressure na ako ni Mama. Bala ka da. Ang importante sa akon. Magkaupod kita. Kag siya hindi madugay. Manginobya ko na ikaw. Asa kay? Oh. Bahala ka. Pero ako nagapatigid nga. Manginakon ka na. Kung hindi lang sa pagtawag sa ako ni Mama nga. Nga mapakigit na kapod sa imo. Ingigit ako. Ingigit. Anong tapusin mo? Nga daw mahibik ka? Ha? Wala. Gakadlaw ko Malapit na lang kita sa kalanaan. Makaon kita. Akong bahala sa imo. Kagdalaan ang naton si Lola mo Basyang para mapakaon niya man ang tigulang nga ulibaron nga partner niya. Hindi na paghilabdi si Lolo Miloy kay si Lola Basyang. Kaya ang gusto mo nga, kita lang. Kung tani, hindi lang makahibalo si Daniel. Tungod, hindi pa ining panahon nga. Yung mahibala niya ang pagpakikupod ko kay Enrique. Nakahibalo ako masakitan gid siya. Tungod kami ang nobyahan apang nagupod ako sa taong ini.
Malapit na lang kita sa kalanaan. Makaundayin kita. Oo. Bahala ka. Kaunda kumigana ka. Hindi gani ako pagpaagis ang kasuplada mo, Catherine, ha? Kay kung gustuhon ko, subong mismo, pwede ko ikaw daluon sa balay. Sabi mo, Catherine, ang pag-upod mo ini sa akon. Do parehas lang nga ginaluiban mo si Daniel. Kung kamo na nga duwa. Tungod, wala gid siya makakita, kay hindi man siya makakita. Nga ginatunto mo na siya. Wala ko siya ginatunto.